is to go even further beyond oh bella bullbiondo auguri cin cin non sapevo ma io ma porca no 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 minchia se esce ti giuro compro una stazione a metà da milano e regalo a perrucci in live non vedo il 27 no io non vi parlo più io lo sapevo ragazzi io ve l'ho detto che usciva basta non sono più nel mood alexa o calippo ti piace non lo sa e niente grazie sfera ci vediamo al prossimo tour pensa che mi ha chiamato ieri notte mi vedo sfera e basta piccolo vedi lo vedi la le conne mamara bagassa di aici ne è tutta stracara conne mamara grazie a lui adesso devo lavarmi le mani perché porca per fare queste cose madonna fico pronto alino a posto eeeh scusate non avete visto niente buona serata paolo ascolta paolo ma vaffan cosa principessa di merda ma me che cazzo me ne fotte vai domatore arte povera assaltatuto pizze eeeh che schifo zio porco no pizze no zio ma sono un coglione e mo zio il tappeto chiodere di merda no enex che schifo no ragazzi che schifo e mo sto così no enex chiodere di merda vedi perché non lo ringrazio perché un coglione di merda ma che cazzo devo fare queste sfide di merda con enex che schifo zio cazzo ridi coglione di merda guarda ma ti pare ma che cazzo ridi ma non si vede oh mio dio guarda ma ti pare zio cazzo ridete guarda sto cazzo eh ee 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 ma i ma no Tiè beccatevi Lo spiedito che non mi sono mangiato la cena Full freddo e tutto bello Con l'albricnuso Tiè Arte povera Full secco Cosa vabbè Dispedini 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 Non scende Che il cerdino Ci va un po' di chiesa sarda Sto personaggio di merda ragazzi Non corre il sto gioco Ma che cazzo Nooo Nooo Apri Porco d***o I soldi Zio Zio Pizze Apri la porta Apri la porta pizze Pizze Oddio Ma sei matto Zio Oh mio dio Andre la madonna Andre Questa è la coming out Hai capito? Hai capito? Scusate Scusate Tico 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 Scusate Charles Chopin Porco d***o No zio sei matto Porco d***o Zio sei fuori di testa Porca d***o No zio Ma tu sei rotto in culo Porco d***o Porca d***o No Charles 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 Greta Greta Full storto in un quadro Bellissimo Charles Che dobbiamo fare? Charles Sarah Pronto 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 Sara Pronto Sara Pronto Sara Questa qua si ubriaca Con mezza una birra Pronto Pronto Sì Pronto Sara Ciao Sara Tutto bene Grande Grande Oggi sta Cagno da merda Porca d***o Porco d***o Ho rotto tutto No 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 Porco d***o No Porco d***o Uno Due Due No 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 Voglio il bar Voglio il bar No Voglio il bar Voglio il bar No Voglio il bar Porco d***o Voglio il bar Ma C***o Voglio il bar No No Voglio il bar Voglio il bar Voglio il bar Cosa è Grazie a tutti